Nyob zoo na, cov niam cov txiv thiab cov muam cov yij cov phauj yawg laug txhua txhua tus tsoom saib sawv daws tib si thiab. Ntawm no no ces peb tab tom npaj ua cov qaib no, peb txhoov cov qaib no tab tom npaj coj los mus tiam txiv xaiv rau yav tsaus ntuj no peb yuav hais xim no yom, ces tab tom npaj na, ces qhia ntawd rau nej cov niam cov txiv thiab tsoom saib sawv daws peb ho sib cog sib saib mus seb peb ho yuav tiam txiv xaiv zoo li cas na. Tam sim no ces peb tab tom npo ob tug qaib coj los txhoov ntawm no ho tseg li ob tug tej ntawd rau saum phaj thiab yom. Ces tus ntawm no yog tij laug Huaj na, tus txhoov no, ho tus tom no yog tij laug Neeb tham na. Coj xaiv. Tseem txhoov no, tseem txhoov no ces tseem tab tom kiag no xwb. Tam sim no peb rau mov tiav kiag no na, tiav no ces twb yuav npaj los zaum thiab yom, tseem tos txiv Coj Xais tuaj txog ces yuav coj los zaum na. Ib pliag saum toj no peb tiam li cas los nej thiaj li pom na. Qhia ntawd rau nej cov niam cov txiv thiab tsoom saib sawv daws tib si. Peb tiam puag nram tij laug Nom Tub tsev na. Kuj tuaj li ob peb leeg no thiab, cov uas ib yam li tij Paj Cai lauj, txiv os Nom Tsav lauj. Tij Tswj Fwm lauj. Tib si na, kuj tuaj tag nrho qhov no thiab. Tab tom zaum pawg lug no, tos Coj Xais los ces peb mam los tiam no na. Sov tshaj plaws na, tawm tuaj nraum no mas cua txias zias thiab kuj laj siab kawg nkaus li qhov nej pom no na. Tam sim no los zom zaws li no na, cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg, cov niam tij tij laug, cov phooj ywg laug txhua txhua tus na, tus txiv xaiv yog tus no na, yog Pob Zeb na, Pob Zeb Yaj na. Peb tab tom yuav kiag yog tus no na, nws tab tom thaij nws thiab yom. Nws tab tom thaij nws thiab. Koj txhob muaj hais tsam sis ces lawv tsis thov peb. Kuv suab tsis zoo os, yog kuv suab zoo yog kuv ib kawm. Kuv tsis yiam thiab, kuv suab tsis zoo os, yog suab zoo kuv ib kawm, kuv suab tsis zoo. Peb tab tom kiag tiam tam sim no. Kuv niag suab npo npo thiab suab tsis nki li koj, yog kuv yeej ua tau tab sis kuv ua tsis tau. Kev kawm xwb mas. Ntawm no peb kuj rau li qhov nej pom no thiab, kuj rau txiv lwm tsib los nyuag txiv hmab txiv ntoo tib si thiab na yom, kuj muaj dej tib si thiab. Ua txiv lam hu tseem hais rau kuv, txiv Muas hais tias koj lub suab no suab phaj kam. Vam Muas thaj cuav hais tsis laib koj lub, nws yeej xyaum koj tsis laib lawm. Tseem muab cov dej hauv no coj los yais thiab. Tab tom cawv cawv qhov nej pom no na. Peb yuav npaj ntxov no ces tias ntxov lawm thiab yom. Tam sim no kuj yog li ntawm 4 moos kiag lawm na. Niag cawv tub tsis cawv zaum sawv daws txog caij pw pe mam pe muab no tham. Ne, tom koj xwb yog ntxov tiag. Los zaum mas, nej los zaum nram no kom zoo nkauj. Npias, zaum nram rooj no kom zoo nkauj. Zaum sawv daws zaum. No, ua li no tham, Ces txiv xaiv na, lub rooj no peb lub rooj txiv xaiv na. Rau nej ob tug cov xav tham niam cawv, wb yuav haus lub me cawv txuas pib los lub me cawv txuas rooj txawm los tuaj. No los no los ua dab tsi wb mam rov qab pib dua na. Ua li no na uas txiv Coj Xais los yog dab laug na, thiab uas txiv Kav Xwm los nyob li txiv Txiv Kuam thiab cov npawg los yog cov kwv sawv daws, cov ib sawv daws, wb yuav ua me cawv no tshaj tawm tawm tuaj tias li no na uas kab hais tias me yog tias dab tsi no los yeej muab txawj ntawm xub ntiag, ces lub me yeej tias wb tsa tuaj mus tab sis tus hom los los tsis tau los li cas dab laug na, kom zoo tham lus xwb na. Thaum thaub no tus los tsa kiag Hmoob qhua txwm, Vaj Toom lub yaj txiv los Hmoob qhua txwm, Hmoob los Txoov Txam los Hmoob qhua txwm. Peb tag nrho peb lub zos los thiab koj txiv na txawm li. Qhov ntawd neb thiab npawg no peb tsis tau ces ces hnub no ces ib lo tuaj tau. Saj qab taug lw muaj tus nyiaj los peb tsis los hais rau cov tub cov ki no ces qhov no kuv yeej tsis paub thiab na mog, txawj li kuv kiag thiab xwb, xav tau thiab na mog. Tub ces tau thaum zog no los ua li no na tsis coj cia li os, tseem muab tej lub cev coj los tau tau ib tig haus lawm na mog. Niag no muab txheej xwb thiab niag tsis tau thiab ces ua li cas na, tsis tshaj mus rau qhov tias tias peb tsis xav pub koj haus cov no na, tsam tias tau ces pauv suab. Zoo siab, hnub no nej tsis sam tuaj los yog cov vauv no cov kaum cov vauv, nej tseem muaj ib lo lus haus tiag, cia rau peb haus zoo siab. Hnub no vam txiv Coj Xais, peb los yog kuj laj kuj kam txiv Coj Xais na, los txog qhov no, lus nyiaj lus kub tso Coj Xais tas. Ntawm no yog tij laug Paj Cai thiab tij laug Tswj Fwb nkawd, ob tug tham lus hos tij laug Nom Tuj thiab tij laug Neeb nkawd kuj zaum qhov no thiab yom. Txawm qhov sij qhov ncav tej zaum tsuas koj lub tug no koj lub tab sis peb los phob koj ces peb ntsia nrog koj txhob lub paus xaus lub ntsis ntawd ces koj tuaj lawm ces tsis xam tuaj lawv kuj xav tias kom ua kom npaum li ub li no tab sis ua raws koj xaj koj xuam li koj kawm tau los yeej ua kom koj sib ntsws rau tsis xam siab. Ho tsis tag nrho kuv txiv Kaj Xwm los yeej tsis tu siab, tso los kuv tsis tu siab, tsuas muaj kev tu siab ces koj ua tau tias peb ua ib qho kev qhuas xwb. Ces li no txog qhov no kuv yuav hais na. Koj yog kuv kwv yog peb tsis tham ntau dab tsi, hais mus txawv nroog txawv phem mas yuav tau hais ntau. Kuv yuav tsum rov qab tag qhov xeeb, qhov twg los yuav txiv tuaj ces sim pab. Ib lo xwm peb los peb los kiag yuav muaj nyiaj. Cov no paub heev, ua hnub qaib hnub qhuav, lub kaj xaus tiag muaj nyiaj tau hmoov. Qhov no yog tsis txheeb kiag xwb. Lub luag Vaj Txiv Kav Xwm tseem hais li no thiab tas. Txiv Xaiv, saib na, saib peb tiam txiv xaiv zoo li cas na. Seb tshuav tej qhov twg tsis tau zoo los ho sib qhia sib qhia thiab. Kwv tij nyob rau lub teb chaws tom no ces peb npaj tau li no yog peb ua li no xwb. Kuv maj tshaj plaws, kuv xav sawv tam sim no, xav mus mus tau, kuv maj tam sim no. Los yog nyob tus tub me cauv rau cov tub xyom cuab sawv daws. Los tias vam txiv coj xaiv, los tias tuaj taug ntxawm Nyiaj Ntxawg qab, soj ntxawm Nyiaj Ntxawg qab txog ntxawm Nyiaj Ntxawg li. Cov tub xyom cuab, los tias ua lub neej xws luag ces yuav muaj qib dej qib cawv, ib kab phaj tawg tuaj rau koj txiv coj xaiv thiab txiv kav xwm neb khaws mas hais neb los. Tab sis xyom cuab ces ua neej kooj tshoob kev sib hlub yam twg twb tsis muaj. Kab phaj tawg tuaj los tsis muaj, qib dej qib cawv los tsis muaj na. Npaum li ib loj me lus qhuav hais koj txiv los tias coj xaiv xwb. Wb yuav haus tus me cawv los tias tiam txiv coj xaiv plaws tuaj cob mus tom neb na los. Txiv coj xaiv los ua lub siab loj heev na. Sab nram no los ib yam thiab. Wb yuav chiv tus me yeej kiam tawm plaws tuaj rau neb tus tub niam cawv thiab nyob li txiv coj xaiv txiv kav xwm mus rau txiv yawg nyob li cov tij laug. Ces ua li no na txiv coj xaiv na. Hnub no peb tau kev txaus siab niam tau tso peb sawv daws tseg, yog li no vam tau txiv coj xaiv tuaj soj peb niam qab tuaj peb niam lw, tsim kev tsim cai, ces peb yuav muaj zaj, peb yuav kawm xwm, tsis ua tiav lus xwb, ib pab me kev paub, paub koj xwb es kuv li cov hais tias txiv coj xaiv no los ua tsis tau nws lub siab xav los koj xwb mas pub rau peb thiab na txiv coj xaiv na. Yog mus pab peb cov tub xyom cuab, txhob tso peb tseg, niam muaj lus yeej lus kub li cas, koj kuj xij kuj xuam li cas los yeej muab rau peb cov tub xyom cuab sawv daws. Peb yuav tsis tau rau tus txiaj tus ntsig, niam ho txhob tso rau peb lawm los peb zoo lawm los koj txiv coj xaiv, yog koj zoo koj kom koj ho zoo thiab na txiv coj xaiv na. Yog li no thiaj muab ib mas me cov hais tias ua koj thiab xwb los txhob xav li cas na, tsis muaj kab phaj txug ntxuag, peb ib mas sawv daws ua koj thiab tug lub txim na. Lus ces nws ib tham li ntawd, ces ob los tham rau txiv kav xwm na. Ces rau qhov ntawd lawm txiv coj xaiv muab tsi los tso cai rau txiv coj xaiv ho tham tawm lus rau peb cov tub xyom cuab sawv daws. Es peb mloog qhov twg tias txaus yuav li ntawd los peb yuav li ntawd, peb ho nyiam qhov twg los peb ho sib xum thab nam peb los tham rau txiv coj xaiv na. Peb tham li no na. Es rau qhov no lawm no ces cawv tej zaum peb yuav tsis muaj tau na. Peb ua li no ces ua li ntawd na ces kuv me cov kab txiv coj xaiv koj muab tsi rau tham rau na. Ces ua li yog kuv sib tham los, kwv koj yog kuv tus kwv xwb thiab ces ua li kuv hais yav tsis yog luag teb luag chaw yus teb, kuv sai no na neb tuaj npaj dab tuaj qhua ntej niam tuaj sib faib txoov tsis tuaj sib faib no, tsis txiaj tsis txhuv li cas los thiab koj yog tus paub ntej ces ib pliag no kom neb ho ncig qhov rau yuav vam qhov tias neb ho pab los ntom tej ntawd nyias zaj yuav hais ces wb txawj li cas wb hais li ntawd ho tsis txawj los ho kom kav xwm pab los ua tus tau qhov ntxhov nawb mog. Ces kab ploj qhia tuaj peb tsuas nta rooj no lawm xwb, nyob nyob neb ho tsis muaj tub nyob nyab muaj ntxhais tuaj txog ib ntu zej ntu zos los tseg, ho tuaj txog yog neb los wb kuj pab no neb ho lub yeej caw thiab tsis tau pab ntim cua na. Qhov no kuv tham rau tub yog ua li no na, hnub no niam dab tsi no, Nyiaj Ntxawg los ces neb yog tub yog, niam Nyiaj Ntxawg Vwj los. Ua li no na, nws kuj los nyob muaj koob los zaum muaj moo, chiv muaj yeej thawj thiab muaj yeej yim ib nkaj thiab sawv nto ntuj ib pluag los nto ntsis, zaum no ntuj txi tsis nqus tes ntuj niam nqus taw os. Nws cev qaij qhov los rau thaj sam li cov kev, nej kuj muab txoj kev cia siab hais tias hnub no kom kuv tuaj soj qab taug lw muaj lus nyiaj lus kub dab tsi los feeb rov los rau cov tub ki no los kuv yeej tsis paub dab tsi li thiab nawb mog. Thaum niam ua neej nyob los yeej qhuab qhuab qhia nej cov tub ki, tsheej cuab nyiaj yim tag lawm, tus muaj nyiaj nplua nuj los yeej muaj, ua nom ua tswv los muaj tag lawm. Tab sis hnub no yog hnub kawg ntawm nej niam lawm ces zaum no kuv tuaj hais los kuv yeej tuaj hais cov lus qub thiab xwb os. Tij li mus tas niam txiv, niam txiv kuj mus tas lub rooj ntug. Leej twg khaws tau tej lus no los ho muab qhuab qhia rau cov yau tsis to taub ces kom cuag peb niam txiv nyob thiab tsis muaj kev txom nyem siab ntsws li no na. Es kuv los kuv twb pab tsis tau nej, peb yog neej yog tsav, koj qab yeej pw kuv cooj quas puag koj nkuaj na, qas yeej mus qas yeej los qas txhiaj qas puas coj, sawv nyob sib coj sib lees sib hlub. Tab sis zaum no kuv tuaj txog los kuv twb ua tsis tau ib teg rau kaj tawg kom pom kev na mog, tsuas tuaj muab nej nias tso lub ntxiv thiab xwb. Nej tsev xyom cuab tsis txawj cia li, ib tseem muaj cuaj phaj cuaj tsav, yim phaj cuaj tom, cooj cib cuaj tom, nyiaj txiag li cas los teev tiam kuv thiab. Tseem tuaj muab nej nias tso lub ntxiv xwb na mog. Tab sis zaum no kuv tuaj hais tau tsawg los kom nej tau ntau na, kom dhau nej niam lub ntees no lawm nej twb txawj txawj sib hlub los kom txawj sib hlub tshaj qhov qub. Ho kom tawm rooj mus khwv nyiaj los tau nyiaj, khwv kub los tau kub, kom sawv tsees mus nrog luag ciaj nom ciaj tswv, ciaj vaj ciaj hwv na cov me tub me nyuam na. Li ntawd na uas kuv tham los ntxiv qhov nyuag uas tias nej ho nyiam li cas no mas ua li kuv tseem sib hais rau kwv tij neej tsa phooj ywg, tsis hais tus kis, tsis hais tus qhua, kwv tij neej tsa tej tub tsis siab kuv ces kuv tsuas hais tib yam nkaus xwb, kuv tsis muaj zaj tshaj zaj lus li os. Tab sis yog ntawm nej nyiam thiab no na, qhov no tso rau nej tias peb nyiam phaj zoo xwb los kuv hais qhov zoo kub saib, peb nyiam ob fab tib si los kuv yeej hais kom tas ntshe lub nyoog, tsis yog li no tsis tos peb xwb xaus xwb os. Ces nws zoo li no na, kuv hais mas kuv tsis, kuv ib tug tub tuaj nyob no taij pom lawm. Ces rau qhov tias lub neej yog tag los kuv muab xyuas ces yog tau tsev hnub txawj lawm kuv taij, ho tau tsis txawj ces koj twb ua li ntawd mas foom kuv los ces tsum tsis txom lawv tsum quaj ntxiv thiab chim siab no ces kuv pom kev thaum lub lawv tsis tham ua li na. Ces kuv txawj kuv yeej hais tag nrho rau nej os, leej twg kuv zaj tag no ces kuv tsis muaj zaj li os. Es nej hnub no tau twg no los, nej xav kom khoom no ntxiv no kuv ho tuaj tom pw xev tau tau los tau tsis tau tag li. Tab sis nws zoo li no ua li kuv tsuas hais zaj twg zaj qub xwb thiab. Nws tsis muaj qhov tshiab ces yog nej txhawb ntawm no kuv kuj muaj siab hais thiab. Ib yam li uas dev dawm ko los peb lub hav tsis hnov tsis txhob tuaj no ces khiav rov qab thiab no. Qhov no txhub tag no ces kuv yuav caum kom tom tau thiab no na. Xav tas nej nyiam li cas ces nej kuv mas kuv hais li no thawj thawj theem no mas kuv yuav qhuab kom lo lus qhuab kom no mas yog qhuab qhia no mas niam txiv kev kev kwv thiab qhuab qhia nej kuv noj haus ces thaum xauj kiag los yuav tsa ntawd kuv los haus ib lwm caws es tau nws cov lus qhuab qhia no. Ces thaum thib ob koj tau tso ib phaj cawv ntxiv rov qab rau ces nej muaj lub sam xeeb no na yog muab niam coj mus tso rau kom tau lub nug me nuj thwj peb sawv los ua nom tswv no ces tau sawv los haus ib lwm caws thiab mas thiaj tau ib qho zoo siab ntsis thiab na yog. Mas qhov no mas hais rau tus kws xwb, nej ua tau los ua tsis ua los tib pliag kuv xyuas ua cas ua no. Qhov thaum thib peb ntawd no ces yuav tau nrhiav cov me nyuam nyiaj me me ua koob hmoov tso rau pem niam ib nyuag phaj thiab ntaub dawb coj puas rooj os. Thaum ub mas tuaj siab cov laus lawv pheej nyob qab rooj foom ces lawv tsis kam hais tag no thiab na. Tus twg zaj tas los twb tsis qhia nej thiab no ces qhov no tsis muaj zoo li npab lej uas peb ua tsis raug npab xuj na tawm tsis tau li no na, ces no kuv mas kuv xav kom peb zoo tiag tiag thiab. Tsis ncaj tsis tshaj li na yog. No ces muab ntaub dawb los pua rau nej ib me ntawd kom pom tias Hmoob mas siab dawb paug li ntawd no thiaj kam ua noj qhov na. Ces yog tau muab cov nyiaj ntawd coj los tias kev nom tswv hlub niam txiv pej xeem ua hwm li cas no muab qhov no rau tus tub hlob ua tsev no, muab yaim tub xyom no ces yus siab cia li tawg thiab os. Ces yus niam hmoov na tab sis yog kuv ho muab yaim tub rau nej na ces yus siab cia li tawg lub ntawd. Koj ua me me lub tsev tab sis cia li tawg lub zos no, koj hlub koj cov pej xeem no, coj mus los cia li tau thiab na yog hlub niam txiv pej xeem na. Ces thiaj zoo thiaj tau los lub siab dawb siab huv thiab. Qhov no mas nws ua tus qhov laug uas ua tau qhov uas siab tawg na. Cov laus hais no ces kuv yuav pais li tus kws os. Ces Hmoob mas nim no sib lawv pheej tias yog qub saum tuaj los pheej ua nom tsis muaj li na, yuav zog peb cov xeeb ntxwv tom ntej no xwb os. Ces hais no mus ces ib tug tsis raug los ua li tom qab no yog tham ua nej yog siab txawj ces txawj, peb hnov tham xav tsis txais peb thiaj txawj xwb. Yog peb tsis hnov tej laus tham peb tsis txawj kiag thiab lawm na, peb twb khaum tsis txais lawm. Ces nej thiaj hnub no txwv nej khaum hnub no mas ib tug tsis nce ib tug nce thiab os. Nws zoo ntawd na yog. Tham qhia nej tab sis tsis to taub los nug tau na. Ces ua li kuv txawm saib lawm, kuv niam thiab kuv txiv lawv mas yeej tuaj teb lawm ces hnub no sawv cev hais ces muaj qhov twg tsis to taub los nug kuv tau tag li na. Ces kuv coj nej mus no kuv kaj ntug li os. Ces kuv los tiag tiag mas haum thiaj yog tab sis mas txhob xav tsis ua cas na los tshaj tau tod. Ces hnub no los coj kiag rau cov hluas ntxwv xwb na. Wb nqaij txog tes ces noj lawm na. Nyias txog tes los haus lawm, nyias txog tes wb siv lawm thiab lauj. Coj kiag rau peb mas. Txhoov los peb thiaj sai. txiv Txooj Xais thiab ib yam li nej txiv xub ntiag na. Xyov yuav muab koj ua dab laug los xyov yuav ua koj yawm txiv tab sis zoo nkaus thaum xyoo 2007 wb tuaj mus nyob ua ke ib zaug nram xeeb, nyob rau ntshe ib yam li nkaus xwb puas yog? Koj puas nco qab lawm? Tuaj mus txiav koj daim nas, hais kwv txhiaj ntag. No hu li cas hu li xwb, peb twb ua dab laug, Laj Vam Yaum thiab lawv thiaj tseg neeg los ces peb ua dab laug, rau qhov koj nyiam los yeej ua dab laug, txawm txais suav yeej ua dab laug, peb ua li ntawd lus dab laug lus. Yog li ntawd ces ntshe neb zoo ib yam nkaus ces kuv twb tsis laib, tab sis mas no ces tham rau koj dab laug li no, no yog li cov xeeb na ces koj los kuj yog dab laug thiab, koj lub siab nyiam kuv yeej nyiam rau koj na. Yog li ntawd thiaj li txhob txwm hu kom tau koj tuaj soj qab rau txiv li. Yog tub hauv tsev no thiab na ntawm kuv ces kuv yuav tham tej los tab ces hnub no koj tuaj ces xav kom koj lub tias thiab mam kav tsij muaj hais tias koj kuv niam qab koj kuv niam tw, muaj nws nej tuaj li cas xav kom koj ho thiab mam kav tsij pab tiag tiag thiab na. Ces kuv tsis, tej zaum peb cov tub nyuam sawv daws xyov ua puas raug kev raug cai li cas, li kuv xib hwb qhia los tej zaum peb tsis txog thiab los koj txhob xav li cas na, los koj cov los pab. Hais ntawd zoo rau peb cov me tub me nyuam cov kwv cov tij los yeej koj yeej mus tsis pab li koj, kuv xim kuv xuam thiab. Rau qhov ntawd lawm kuv lub siab nyiam yog kuv xav kom koj tham ob pab 50-50 na. Raws li qhov koj tus xib hwb qhia thiab dab ces tham me los koj yeej thaub ceev ntau, yog koj yog ib tug uas yeej nim no yeej ib txwm tau sawv daws pab tej lw ntshe siab zoo na. Li cas los koj tso pov tseg thiab, peb cov hluas ces tej zaum qee qhov twb tsis paub tsis txhij tsis txhua los txhob xav li cas na yom. Kuv tham peb los li no xwb, hais txog ntawm lub sij hawm na ces lub siab xav yom, xav ces kuv tsis yog muab tham xaus tab sis muab tham rau sawv daws xav thiab seb los yog hais tias muab tham sab laj thiab. Kuv lub siab nyiam no ces kuv xav hais tias yam hais los hais kom txog rau lub sij hawm uas qaib qua loj rhe, tsam 3 moos 4 moos tej, kom peb tau ces kom tiav hais no mas, kuv siab nyiam li ntawd. Muab nce txoj kheem. Tau li ntawd koj ua txiv coj xais thiab, es kab tias muaj li ntawd xwb es koj txhob tso pov tseg, nyob mas koj tsij pab ntawd na. Dab tsi no los ib yam li no, hlob no uas hlob Tswj Hwm thiab hlob Ntxoov tag nrho rau ib yam li tij Xaiv Npawv nej cov kwv cov tij, nej ho tuaj tuaj ntxiv na. Kab tias hnub no yog kuv niam lub cawv xeeb los yeej npaum li peb sawv daws niam zoo ua li nej sawv daws, cov kwv cov tij txhua leej txhua tus na. Ib li ntawd, qhov ob no ces yuav tham mus rau ib yam li uas ntawm txiv yawg thiab, mus rau ib yam li uas hlob Ntxoov thiab na. Ntej no ces hlob Ntxoov koj kuj yog ib tug tuaj noj dab ua rau thaj tsam no, es kuj yeej zoo siab na, ib txwm cia siab tas li koj yeej ib tug paub tab. Hnub no tej zaum cov kwv cov tij lawv kuj yeej tham tham rau koj lawm tab sis kuv ntsia tuaj thiab ces kuj yog peb los tham tau li cas los koj txhob xav li cas. Zoo siab na, zoo siab, xav los tuaj noj dab li thiab ua lub thaj tsam los yeej tuaj mus li pab kuv, pab peb cov kwv cov tij sawv daws. Kuj tsis muaj ib lub sij hawm ua koj los tsaug ces cia li tham xeem lub sij hawm no na. Koj los tsaug, nyob ua tsaug los ua txiv ua tub ua tij ces tej zaum hais ntawd peb cov kwv ces peb tsis paub dab tsi yuav pab tsis tau nej hlo li, tab sis ib txij ntsis nco ntsoov tuaj taws pom ntsej pom muag hais tias ib leeg no no sav, peb nyob ua zej ua zos ces twb zoo siab na, ua tsaug ib txoj xwb. pab thiab ho txiv Coj Xais lub rooj no peb ho yuav kom txiv Coj Xais tuaj coj peb niam qab coj peb niam lw no los koj yuav tau ua siab ntuj ntev thiab. Peb mus kav tsij pab peb ib pas pab dua ob thiab na. Ib qho sawv rau koj ua tij, rau qhov no los txiv yog koj niam yog txiv, peb niam peb txiv thiab, ces koj los txhob tau pov tseg na. Koj yeej mus kav tsij pab peb ua li cov hnub mus sawv daws, rooj teb no ces twb tsis tau muaj ib lub sij hawm los tham lo lus no li. Txawm kav tsam tau lub sij hawm no los koj ua yawg, txhob tau pov tseg no, pab peb cov hnub mus sawv daws. Txawm mus qhov twg los peb yeej nco ntsoov peb yog txiaj quam yog leej twg ntawd na. Tham li no xwb, mus qhov twg los yeej tus cov tij no. Txog qhov ces kuv nom tub yog twb tuaj lawm, tiam sis hais txog ntawm no peb cov tub ntawm tub sawv daws, peb mam coj cov txog peb niam ob tug peb niam li, peb niam ho mus ua lub neej tseeb tshab no qhov twg lawm los nws yeej yuav pw li cas yuav kom koj tib cov npaj rau peb cov tub cov txiv cov cov sawv daws. Ces yog li no ces txog qhov no kuv riam no yuav tham li no na. Hais txog ntawm qhov yuav no, koj tham li lawm, ces peb yeej xub ntiag no yuav tawm li ntawd na. Thiab yog me ntxov ces ib tsis koj kev tus txiv xaiv ho hais li cas ua li cas no no, koj yeej paub qhov ntawd ces peb txawm muab qhov cuab lub sij hawm ntev sij hawm luv los qhov no koj mam yuav koj hauv los rau. Tiam sis mas kev thaum koj foom kom tas yom, thaum qhov no ces peb zoo siab, kuv siab chim na. Pab peb na. Kev txiv xaiv ces koj yuav hais li cas los kuj ua raws li koj txib hlub thiab txiv kuv txuam yuav kom npaum ub npaum no mas peb yuav kuj yuav tsis hais, tiam sis yog peb ho yuav koj hais ub npaum no los qhov koj kawm tsis txog peb yuav koj yog hais tsis tau txog thiab. Qhov thiaj li tias koj yeej kheev hais, yeej kheev hnov koj hais los lawm koj yeej qhia siab heev, qhia siab heev ces koj hais los koj yeej hais lub siab loj heev, hais siab luj qhov no peb kuj yeej siab rau koj na. Tej zaum kuv coj li ntawd, li ntawd, txhob nyuaj siab, nws kuj cia siab tuaj li, yuav tsis tau kev siab xav thiab os. Tau xwb ntag. Txog peb niam qab txog peb niam lw, muab peb niam lo lus no hais rau peb, peb ho zoo li coj nom coj tswv los yeej yog koj thiab. Tias tau tub rau koj tau ntxiv rau los tej zaum yeej yog koj ntxhais koj vauv thiab yeej yog neeg tsav xwb. Koj tsis coj xa los koj tau pov tseg na. Li no koj tham rau nej ob tug tub, kuv muaj txiv xaiv no mas nim no peb muaj hloov ces tus qhov ua tsis raws cov laus thiab. Lub rooj ploj rooj tuag, lub rooj uas nim no ntawd no ces kuv li mas thaum cwb kua tag nrho mus rau cob kaus tag lauj, cwb kom rau cov niam cov txiv os, cov neej cov tsav ntawd lawv muaj lus dab tsi los lawv hais rau yawg twb yog puab tag lauj, lawv tseem twb tuam rooj os. Tuam rooj ploj rooj tuag pov tseg ces kuv tsa lub rooj no kuv rau lauj no ces kuv foom kom txog thaum kawg ces kuv tsis muaj tuam rooj li lawm, kuv tsuas muaj tias txog kawg los ces kuv tsuas muaj qhov yog zam caj zam neeb nkaus txiaj xeeb txij lus pov tseg xwb twb tsis tso kom li thiab. Nws tso zoo rau hauv li os. Nws txhob poob siab tab sis mas nws zoo li no thiab os. Qhov tseeb tseeb tiag tiag mas nws muaj fab phem ntxhua fab zoo, ntuj phem ntxhua zoo ces peb kuj muab pauv pauv qhov me ntsis tiam sis yuav tau hais qhov phem ua ntej nws thiaj tau qhov zoo thiab no na. Mas peb txoj kev ua neeg nyob li no koj muab xyuas zoo lawm, txawm yog yus yij dab li peb pab no los yog koj mus ib yam num ces koj tsis tham phem tsis tau zoo, koj tau tham tus ua tej laus tej niam tej txiv es noj qub muag nyob saum peb mam ua. Ntshai tu siab cia li ua li txog thaum kawg ntiaj poob nthav ntawm kev ces txij tim kaum tsev ces yuav li tu siab tag no mas. Koj muab xyuas tiag tiag, los phem los los thuab los los yog lus yeej kub kiag os, los qhia yog lus txiaj lus ntsim xwb. Yog yus tsis nco tau mas niam txiv tseg ciaj puab qaib noj thiaj nco, tsis nco tuag kav liam, tab sis tus twg tub twg mas cem tshaj plaws tus ntawd txiv ciab dua no. Qhov no yog ib qho tseem ceeb li na. Nej ntsia zoo zoo ho yog tus no mas niam thiab txiv cib ncab mus ncab tij mus kho ceg los li khwv dawb tau li ces tus no ces lub neej yeej sawv sai los tus tawv tawv nco es lawv ntshai lawv hlub hlub ces koj lawm hnub tseem tau quaj thov tus ntawd no na. Ces koj muab xyuas ces qhov phem yog qhov zoo os. Txoj sai hais yog kawg nkaus thiab na. Noj mov ces mus xwb na yom. Mus yawg txiv Coj Xais no twb lawm na, twb tsis noj mov li thiab. Mus, noj mov na.